Hesus a ministrá na nan nesesidatnan. Marko 5, 22 te ku 43, 10, 46 te ku 52, Juan 5, 1 te ku 9, Salmo 139, 1 te ku 13, Marko 2, 1 te ku 12, Echonan 9, 36 te ku 42. Esei ta e tekstonan di e siman aki. I un di e ofisialnan di snoa, ku yama Jairo, a bin, i ora ku el a mira Hesus, el a tira su kurpa bou na su pia i a rog'é masha hopi mes, bisando, Mi yu muhé chikitu ta serka di muri, por fabor, bin i pone bo mannan riba dje, pa e por bira bon i biba. I el a bai kuné, un multitut grandi tabata siguié i tabata push'é di tur banda. I un muhé ku diesdos aña largu ku tabata tin un derama di sanger i ku a sufri mashá na man di hopi dòkter i ku el a gasta tur loke ku e tabata tin sin ku el a wòrdu yudá, ma mas bien a bira pió. Ora ku el a tende tokante di Hesus, a aserk'é den e multitut ku tabata su tras i a mishi ku su mantel, pasobra el a bisa, Si mi djis mishi ku su paña, lo mi bira bon. I mes ora su derama di sanger a stòp, el a sinti den su kurpa ku el a kura di su aflikshonnan. I mes ora Hesus, kende a sinti den su mes ku poder a sali for di dje, a bira wak den e multitut i a bisa, Ta ken a mishi ku mi paña? I su disipelnan a bis'é, Bo ta mira e multitut ta pusha bin riba bo i bo ta bisa, Ta ken a mishi ku mi? I el a wak rònt pa mira ta ken a hasi esaki. Ma e muhé tur spantá i na temblamentu, sabiendo kiko a sosodé kuné, a bin i a tira su kurpa bou su dilanti i a kont'é tur e bèrdat. El a bis'é, Mi yu, bo fe a salba bo. Bai na pas i sea kurá di bo aflikshon. Markonan 5, 35 Miéntras ku e tabata papiando ainda, a bin un hende for di e kas di e ofisial di snoa, bisando, Bo yu muhé a muri, pakiko bo ta sigui molestiá e Maestro? Ma Hesus, kende a tende loke a wòrdu papiá, a bisa e ofisial di snoa, No tene miedu, kere solamente. I e no a permití ningun hende bai kuné, solamente Pedro i Santiago i Juan, ruman di Santiago. I nan a yega na e kas di e ofisial di snoa, i el a mira e desòrdu i e hendenan ta grita, yora i lamentá. I ora ku el a drenta paden, el a bisa nan, Pakiko hasi beheit asina? E mucha no a muri, ma ta na soño e ta. I nan a harié, ma el a saka nan tur afó i a hiba e tata i e mama di e mucha i esnan ku tabata huntu kuné i a bai den e kamber kaminda e mucha tabata. El a kohe e mucha na su man i a bisa, Talitan kun, loke ta tradusí ke men, Mucha, mi ta bisa bo, lanta! I mes ora e mucha a lanta i a kuminsá kana, pasobra e tabata tin 12 aña, i nan a keda masha asombrá mes. I el a ordená nan striktamente pa no laga ningun hende sa di esaki. El a bisa pa pone algu di kome p'e. Marko 10, 46 I nan a yega Jeriko, i ora Hesus, Huntu ku su disipelnan i un multitut grandi tabata sali for di Jeriko, tabata tin un pididó di limosna siegu ku yama Bertimeo, yu di Timeo, sintá kantu di kaminda, i ora ku el a tende ku tabata Hesus di Nazaret, el a kuminsá grita i bisa, Hesus, yu di David, tene miserikòrdia di mi! I hopi hende tabata rou sin manera el a keda ketu, ma el a grita mas duru ainda, Yu di David, tene miserikòrdia di mi! Hesus a keda para i a bisa, Yam'é bini akí. I nan a yama e hòmber siegu i a bis'é, Tene kurashi, lanta, e ta yama bo. El a benta su mantel abou i a bula riba i a bin serka Hesus. Hesus a kontest'é i a bis'é, Kiko bo kier pa mi hasi pa bo? E hòmber siegu a bis'é, Rabuni, mi kier rekobrá mi bista. Hesus a bis'é, Bai, bo fe a salbá bo. I mes ora el a rekobrá su bista i a sigui Hesus riba kaminda. I ora nan tabata yegando serka di Yerusalèm, na Betfage i Betania, pegá ku e seru di Oleifi, el a manda dos di su disipelnan. Juan 5, 1 Despues di e kosnan aki, tabata tin un fiesta di e hudiunan, i Hesus a bai Jerusalèm. Awor na Jerusalèm, na e porta di e karné, tin un tanki di awa ku na hebreo ta yama Betseda. I ku sinku veranda di pilar. Den nan tabata tin drumí un multitut di hende malu, siegu, lam, paralisá, ku tabata spera riba e movishon di e awa, pasobra na sierto temporada un angel di Señor tabata baha den e tanki i tabata hasi e awa move. Anto esun ku drenta aden promé, despues di e movishon di awa, tabata wòrdu kurá di tur malesa ku e tabata sufri di dje. I tabata tin un hòmber einan ku pa 38 aña tabata malu. Ora Hesus a mir'é drumí einan, e tabata sa ku e tabatin hopi tempu kaba den e kondishon ei. El a bis'é, Bo kier bira bon? I e hòmber malu a kontest'é, Señor, mi no tin ningun hende pa pone mi den e tanki ora e awa wòrdu moví. Miéntras mi tabata na kaminda, un otro ta baha den promé ku mi. Hesus a bis'é, Lanta, kohe bo kama i kama. I mes ora e hòmber a bira bon i a kohe su kama i a kuminsá kamna. Awor e dia ei tabata sabat. Salmo 139. O Señor, bo a saminá mi i bo konosé mi. Bo sa ki ora mi ta sintá, ki ora mi ta lantá. Bo ta komprondé mi pensamentunan djaleu. Bo ta skrudiá mi kanamentunan i mi drumimentunan, i tur mi kamindanan ta konosé pa bo. Promé ku tin un palabra riba mi lenga, ya bo konosé esaki kaba. O Señor, bo ta rondoná mi di patras i di padilanti, i a pone bo man riba mi. E konosementu aki ta muchu maravioso pa mi, e ta muchu altu, mi no por alkans'é. Na unda mi por bai for di bo spiritu, òf na unda mi por hui for di bo presensia? Si mi subi na shelu, bo ta einan. Si mi habri mi kama den Seol, mira, einan tambe bo ta. Si mi tuma ala di mardugá, si mi bai biba den e partinan mas alehá di laman, Aenan tambe bo mannan lo guia mi, i bo man drechi lo kohe mi tene. Si mi bisa, Seguramente skuridat lo tapa mi, i e lus ta rònt di mi i lo mi bira nochi, asta e skuridat no ta skur pa bo, skuridat i lus ta meskos pa bo. Pasobra bo a forma mi reinonan, bo a wef mi, forma mi den barika di mi mama. Marko dos unu, I ora ku el a bolbe Kapernaum, algun dia despues, nan a tende ku e tabata na kas, i hopi hende a bin huntu, asina ku no tabata tin lugá mas ni sikiera banda di e porta, i e tabata papia e palabranan ku nan. I nan a bin i a trese serka dje un paralítiko ku kuater hòmber tabata karga. Komo ku tabata imposibel pa yega serka dje pa motibu di e multitut, nan a kita e dak kaminda e tabata, i ora nan a kibra habri un buraku, nan a baha e kama ku e paralítiko tabata drumi ariba. Hesus, mirando nan fe, a bisa e paralítiko, Mi yu, bo pikánan ta pordoná. Awor tabata tin algun di e eskribanan sintá einan, i nan tabata razoná den nan kurason, Pakiko e hòmber aki ta papia asina ei? E ta blasfemá. Ken por pordoná piká si no ta Dios so? I mes ora, Hesus, sabiendo den su spiritu, asina nan tabata razoná den nan mes, a bisa nan, Pakiko boso ta razoná den boso kurason tokante e kosnan aki? Kiko ta mas fásil pa bisa e paralítiko, Bo pikánan ta pordoná? Òf pa bis'é lanta kohe bo kama i kamna? Ma pa boso por sa ku e Yu di hende tin outoridat riba tera pa pordoná piká, el a bisa e paralítiko, Mi ta bisa bo, lanta, kohe bo kama i bai bo kas. I mes ora el a lanta i a kohe su kama, i den bista di tur hende el a sali bai, asina ku nan tur a keda strañá i tabata glorifiká Dios, bisando, Nunka nos a mira algu manera esaki. Echonan 9:36 Awor na Jope tabatin un disipel ku yama Tabita, loke ta tradusí na griego ta nifiká Dorkas. E muhé aki tabata abundá di echonan di karidat i i bon obra ku e tabata hasi kontinuamente, i a sosodé un tempu ei el a bira malu i a muri, i despues ku nan a kaba di laba e morto, nan a pon'é den e sala ariba. Echonan 9:38 I komo ku Lida tabata keda pegá ku Jope, e disipelnan, ora nan a tende ku Pedro tabata einan, a manda dos hòmber serka dje, kende a rog'é, No tarda, bin serka nos. I Pedro a lanta i a bai ku nan. I ora ku el a yega, nan a hib'el den e sala ariba. I tur e beyudanan a bini para banda dje ta yora. I nan tabata mustra tur e túnikanan i e bistínan ku Dorkas a traha tempu ku e tabata serka nan. Ma Pedro a manda nan tur sali pafó, anto el a hinka rudia i a hasi orashon, i el a bira su kara pa e morto i a bisa, Tabita, lanta! I Tabita a habri su wowo, i ora ku el a mira Pedro, el a lanta sinta. I Pedro a dun'é un man i a pon'é para riba su pia. I despues di a yama e santunan i e biudanan, el a present'é bibu na nan. I henter Jope a haña sa esaki i hopi a keda kere den Señor. E versíkulo di memoria di e siman aki ta bira, Hesus a pasa dor di tur e statnan i e pueblitonan, siñando den nan snoanan, proklamando e bon nobo di e Reino i kura tur e enfermidatnan i malesanan. Nos ta haña den Mateo dieskuater, dieskuater. Un muhé atventista di shete dia ku a baha ku penshon den un pais afrikano no tabata deseá di stòp di ministrá ora e baha ku penshon. Su komunidat tabata tin mester di sanashon pa motibu di e destrukshon di hiv, aids. E nesesidat di mas urgente tabata ku e huérfanonan di aids no tabata tin nutrishon adekuá. Na aña 2002, e i su iglesia a kuminsá alimentá e muchanan den e komunidat un kuminda sólido seis dia pa siman. Nan a kuminsá ku sinkuenta mucha i for di 2012 tabata sirbiendo treshen mucha pa dia. Esei a hiba nan pa kuminsá un skol di preparatorio i awor 45 di e muchanan ei ta asistiendo. Otro servisionan ta inkluí parti paña di adra, kompartí berdura i meishi for di un hardin ku nan ta mantené i kuida esnan ku ta malu. Nan a kuminsá ku un programa di desaroyo di abilidatnan pa hende muhé ku ta siña otro abilidatnan di obra di man ku tabata yuda nan pa gana un bida. E demostrashon aki di amor di Hesus a organisá un iglesia nobo. Tabata tin sinku miembro na prinsipio i for di 2012 160 tabata atendiendo. Dios a prohibí medio pa konstruí un orfanotario i un edifisio di iglesia nobo na 2012. Ki un ehèmpel poderoso i práktiko di kon supli e nesesidatnan di e komunidat ta asina importante pa e kristiannan!